Sálem, doslar, sizler menen birge men, Aydos. Búgin sizler menen bizler Semiz muǵallim degen oyındı jalǵaymız Robloxtan. Meniń qasımda Hasılbek degen bala bar. Sálemlesip qoy. Assalawma áleykum, doslar. Sizler menen Hasılbek. Davay, biz, Aydos, jańamız biz endi bergen, ha, bir men bilemen, bir, ha, muǵallim ústine barayıq. Mına bizler mına semiz muǵallimnen qashatın bolamız búgin. Sonıń zatınan qashatın bolamız. Aydos, mına qara. O, ishine sekirseń boladı, kirseń. Şu partanı isteyik. O, stolın qara, qara, partanı, stolın kórip tur ma? Kórip turman. Partanı kórmeymen saǵan. Bizler mınadan qashatın bolamız. Mına kórip turayıq. Úsh kún basıp alayıq. Kanalǵa tirkelmey atqanlar. Yoq, basıp aldım men. Tirkelip otırıń. Stolım qayaqqa ketip qaldı? Davay, júr, mına jaqqa barayıq. Bol, Asılbay, júrip ketti ǵoy bizge. Mına jaqqa barıp qoydı. Opa, men mende be, Aydos qayaqta? Biziń aldımdaman. Ket, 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 ket. Oo, mına. Biz bul oyın onlayn oynaymız ǵoy. 2007, oybay, maǵan qarap kúlip qoysın, sonsha bitsem be? A, túsip kettim. Opa. Opa. Qayaqtasań, Asıl? Uhu. Oy. Men. O. Dem ertesek bolatın ǵoy mende. Mına jaqta bolaman men. Kelerseń óziń. Videoǵa layk basıp, abuna, tirkelip ketiń, doslar. Wá, túsip kettim endi kelgen gezde. Men de túsip ketip atırman ǵoy, negedur ne? Ya, u, u, u. Oy. Doslar, bir jerden óte almay atırmız. Qanday pozor. Men aytıp atırsań. Ele bir zattan óte almay atırman ǵoy. Davay, Aydos. Oy. Davay, men ótejaqpan. Kóp kúnnen beri oynamadım Robloxtı. E, mına óttim, boldı. Men davay óttim, kel davay. Abaylama dedi. Jáne túsip ketpe. Opa, qáne. Op, oy. Qaytadan túsip kettim. Men joqarıda qarap turayınshı, joqarıda kútá jaqsı kórinedi. Aydos, bol. Oy. Uslap qaldım. Sekir, sekir, minip ket. Mına zattan basıp ket. Ay, yaqshı ketti. Yoq. Oy, basıp úlgere almay qaldım ǵoy. Mınalar alınbay ma? Alınbaydı. Oy. Oy, mına jaqqa ótip aldım men. Bileseń. Men emes ol. Doslar, házir 1 minut kútip turıń. Doslar, zordan 102 попытка menen óttik ǵoy usınnan. Qanday qıyınlıq, izi qanday eken endi? Davay, meni kórgizip jiber, men joqarıda turıppan, artıńa qara. Mınan jerden ótip ońay ǵoy maǵan. A, mınada ǵoy. Birden ótip kettik ǵoy bizler. Kettik, davay, ushıp baratpız. Opa, men qalaysań, Aydos? Boldı, tez keteyik. Kútip tursań ǵoy, ya, meni. Kútip turıppan, ya, ya, kútip turıppan. Davay, utıp taslayıqshı, mına bir ótip tur. Hesh qanday utıp kórmegen ekenbiz, birinshi márte oynaǵanda. Semiz muǵallim degen ǵoy atı. Mına basıp qoy, basıp qoyayıq. Ekewimiz birdey emes shıǵar. Basa almay qaldım. Óy, juwır. Túsedi ǵoy tómenge házir. Túse me? Endi ne? Ё-моё, túsken ǵoy. Opa, áne mine aldıq. Sen tómendeseń. Óz úyimiz arqalı. Opa, kettik. Kettik, doslar. Maqta, izimde júr. Men be? Men seniń izińde júrmen. Sen aldıńda júrmen qaytama. Qoy, mende basqasha. Ё-моё, men zep etip ketip baratırman. Meni kórdiń be? Aman bermen qara. Ya, aldıma ketip qaldıń sen. Men kóterip alayınshı. Bılayınsha, bılayınsha. Opa. O, sekirip aldı. Men kútip tursań ba? Bola, Asıl. Qara, qız kórseteyin be? Oy, ana qashan sekirip. Qay Instagramǵa qaldıń, hey? Qayta qoydım mına. Bılayınsha qoydım. Bola, Asıl. Tur, ananı basıp keteyin. Nege basamız lan? Qaytadan jańa zatın joq qılıp ketedi. Yoq, qoy, basıp. Joq. Opa. Ey, ket. Ket, dostlar. Uy. Wá. Túsip baratırmız bizler. Dostlar, bul oyın qızıq. Bizge kommentariyaǵa kirseńiz, sonıń oyınınıń atın jazıp beremiz. Kommentariyada kórip otırsańız boladı. Bul oyınnıń atı Roblox ǵoy. Sol, Roblox. Telefonnan oynasańız boladı, kompyuterden oynasańız boladı. Roblox dep jazasız, ózi shıǵarıp beredi. Ay, endi qashatın shıǵarmız, ya? Awa, qashamız. Ketpegen, qayaqqa baramız? Oo, anaw shıqtı. O, áne, dostlar. Mında semiz muǵallim. Asıl esińizde ushın jaqta gilt bar edi. Awa, bar, bilemen, bilemen. Mında, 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 qız gilt. Giltti aldım, qayaqqa baramız? Qayaqqa barayıq? Joq, tuwrı anaqqa. Toy, ketip qayaqqa baramız? Oń shep. Oń. Mına jaqta emes. Oń? Bizge ne deydi? Mında, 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 esikti aldım mına jaqta. Baspaysań, ózi kiredi. Uf, Alla, endi bizge mınaǵan sekiriw kerek. Opa, opa. Endi bul parkur degen oyın da. Ishinde degen talay oyın bar ǵoy, jigitler. Dep, ne qılamız? Ananı óte almaysań, bir jeri bar ana. Kóremiz. Ana top ne qatın ne? Top laqtıratın jerine óte almadım men ulıwma. Dostlar, usınısına ótip kóremen endi. O, ushıp kettim mına jaqqa. Qayaqtasań? Aldındaman. Artındasań ba? O, mına jerden ne qılamız, ey, túsemiz be? Sekiremiz. Men jete almay qaldım ba? Ey, sekiremiz be? Awa. Ey, mınanı de. Ha, men ne alǵan ekenmen? Chekpoint ózi beredi. Wa, túsip kettim. Ё-моё, mınanda jerge túsip kettim. Anda sen de túsip kettiń ǵoy. Anaqtan ne alǵan degenseń ǵoy. Asıǵıp kettim aqırı. Chekpoint joq ǵoy bizde. O, áne óttim, dostlar. Joqarı kóterilemiz endi. Ana, Hasılbek bratandı kútip turaq. Bóley. Ne qıldıń, ey? Qáte kiyatqan joqpan ba? Ey, может, durıs kiyatpan. Anama toqtap ótinshe, basıydı ǵoy. Qıp qoyasań ana. Kóremiz. Oy, shashılıp qaldım ǵoy. Men bara almay atırman. Shashılıp qaldım ǵoy, dostlar. Túsip hám kettim mına jaqqa. Mınandasań ba sen? Túsip kettim bir jaqqa. Joldan joqarıdan shıqtım ǵoy. Boldı, ey. Tek mına tayaqtan ótemiz be? Qaǵaz alıp kettim, sol jaqqa ma? Opa. Túsip kettim. Mına jaqqa ma? Mına jaqqa ma? Sol jaqqa. Ya, ya, mına jaqqa, sol jaqqa. Mına jaqtan óttik ǵoy, biz ótpedik. Beri kelsene, Asıl. Ne? E, beri kel, sen o jaq taz. Yoq, mına kelgen jerim ǵoy. E, beri kel, ey. Ey, sen sekirip. Tekshe beredi joqarıda. Men izimnen júr, ey. Jigitler, uta almay atırmız endi. Wá! Jáne túsip kettim be? Ё-моё, tekshemen de anda, sol jerge keldik. Opa, opa. Túsip kettim. Men saǵan islep, ana jaqqa baratırman. Naǵan etpeymiz. O, qalaysıń, Aydos, qayaqqa baramız? Júr, mına jaqqa baramız. Kete bereyik, házir. Wah, mına men urmay ma? Tiyip ketseń, óleseń. Ushıp kettim. Mına, shashılıp kettik. Boldı, ey, sonı Ekran kórinbey qaldı. Opa. Davay, basamız. Iynemiz, bunı uslaymız. Davay, men kettim. Qalaysıń, Aydos? Turıp qalǵansań sen. Sen turıp qalǵansań. Endi-sań. Qanday? Mına qasında. Ayaqtan túsip kettiń ǵoy, endi júrgeseń. Mıyaqqa ma? Yoq, men, может, mıyaqqa. Jetpey qaldım. Sen kádimgidey júrip kettiń be? Ey, sekiremiz be? Otayın. Jańa, jańa, jańa dedi ǵo. Oy, jettim be? Otay. Oy, qurttım. O, doslar. Uy, jete almay qaldım. Ey, ey. Ay. Ah. Sen qayerdesin, mınası ǵoy sende. Oybay. Áne. Jete almay qaldım. Jańa jetip turman. Uy, jettim diyem. Túsip ketemen. Oybay. Jettim. Вот, óttik degen, óttik desek ǵoy. Men kúte. Men óttim, ey, jigitler. Давай, bizler sen video. Давай, mına usı qıyın deyseń ba? Házir kóremiz. Qáne, bir kóreyik, ózimiz sınap. Opa, oy, oy. Oy, esik ashıldı. Ashıldı ma? Ótip kettim arqayın. Ve, ashılmay qaldı endi. Aydos, Aydos. Aynada qarap turıppan ǵoy. Mende de ashılmay atır esik. Qara, meniń túrimdi kórdiń be? Aydos, Aydos. Ana, sesler bar, ana. Joq, jaqınla ele de. Endi boldı ma? Endi sóyt. Давай, kir. Ashılǵan joq ǵoy. Mine betti. Doslar, házirshe videomızdı ayaqlamay, toqtatıp turamız. Doslar, házir videonı videonı tamamlaytın bolamız. Bizler mınadan óte almadıq, mınadan ulıwma ótiw qıyın eken. Kórińler, túsedi. Tússe de esaplanbaydı ballǵa. Ashılmaydı qapı. Joq bolıp kete beredi top. Doslar, Hasılbek, hayal, xoshlasıp qoy. Háy, doslar, endigide biz jáne video shıǵaramız. Kórip ketińder, kommentariyaǵa jazıp. Boladı, doslar. Hasıldı kórseteyin be? Nege mende ashılmay atır mına qapı? Yaqshı, doslar. Xosh, saw-salamat bolıń, doslar. Keyingi videoda ushırasqanda.